Iya. Oh, ini kan dari sana ini ada rasa begini. Iya. Aman kan bro? Nah, sampai-sampai sih ke pangasih-sih sih gak apa-apa. Yang penting pas tengah ki pas, ya Pak. Kena. Nggon nganune ya? Kan nek ketok iku putih lho tenan lho. Oh ya. Oh iya, aku belum sudah lah. Mana dia? Jadi ada apa sih? Aku tamu tangan ini. Iya.
bangun badan dah. Coba cek nih. Makanya kan mungkin sekali garis baterai satu napasan bisa mungkin ada rawanan. Mungkin ada. Anak tulisannya enggak sak dhuwur-dhuwur iki, Pak. Hah? Sing Bener ngeten napasan iki ta? iya bener ngono, heeh. Ya persegi panjang. Oke, Mbak. Oke, Mak. Ambil plus lawan kuliah nama aku. Oke. Oh, sempat. Hah? Oh, sempat. Nah. Nah, iya. Jalur. Nah, nak ngono ki kok solusine piye, Pak? Nak pas laminasinan ngono ki. Bukan? Laminasinan ngono ki piye, Pak? Apa kudu dipotong kan mutak laminasi kuwi kan? Sampingnya iki lho, tetep cek anak jerabut-jerabutnya mesti yo. Bisa macam. Nah, iya. Berkasih. Ayo kan dengan potong. Ini sih. Oh, aku iya. Iya, manu. Kan kayak sedina rawan. Hah? Kan kayak sedina ya. Itu kira dasar sampai nasi menteri masih uang ya gini kan dengan dia makanya nyerahkan dia garis sepeda ini dan itu kan sama tempatnya biasa lah jadi biasanya kan ini mau ke kamera ya mau saya ke bawah nah boleh biasanya apa ini kalau nah biasanya kalau gitu ini tuh kalau kemana orang jadi apa aku juga tak sentik kan iya ini mana kemarin sudah ada gitu nih Lang becek ya. Aduh ikut. Ini dua wes. Dua salah ke dua tau nah. Iya. Kok tak kon dari aku kira ya. Wah, bisa lagi. Oh, senengane ada apa kan? Anu wong project pernah foto ya rambut cuma. Si piano kok. Oh, yang potongnya aja dengan murah. Yang potong bungkus saya tahu beneran ukurannya. Mesti kalau biasa ini 2 mili. Mesti tahu. Padahal mau potong bungkus ini guys. Kalau wani ngepal apa sing mesin manual sing cepat. Potong bungkus ngene iki lho. Nah. Nah beneran gue yang ngomong mau dinake ora nang besar mobil itu kan juga ada kurang panas kan. So, tapi kalau enak potongnya, anjing dulu kan ya. Dulu kita enak potongnya, iya. Pernah, potongnya kadang-kadang gue orang itu dong. Potong berikut gue tak pakai ya, orang tak kira-kira. Menang ya, sampai tak pakai ya.
ngomongnya mas lo wani loro tapi kan salah itu nah kamu maksud jadi ngomong nih mungkin salah itu lo nek yo napa anu mau pakai sing sekiranya sinasipun pakai sing anu ukurannya lampu terus menang mawon kok kan itu yang rasa besar itu tak apa-apa mau bisa mau dapat perasaan sing orang tekan ini kadang arah iki piye ngono sekalian ya Pak. Ada ngomong kuwi lho. Wah, ngelak-ngelak iki. WA Mas. Kan WA kok. Artinya pun WA grup. nah nggih. Aduh. Tak terus antara tekan pulau. Gua tambah ini tambah. Tapi iya, kalau ini apa beneran yo moro. Gua tak benake. Kalau kemudian nak jadi solusi sebiji kalau kecilian kan harus jadi sopo mana Coba diingat Pak, dilipat Pak. Mau soalnya wis tak anu kok. Mau wis tak gere tengah. Apa ya? Harusnya di gere tengah lho Pak piye Pak ya? Pak carry. dilen toh. Nah, tak len. Sebenarnya dilen yo ora pecah namanya apa ya? Nah, ya. Tapi jangan cek ini. Nah. Baik pun tengah. Anu. Kayaknya pernah. Nah, Ojo ngletok-ngletok ngono gitu. ini pun nek mboten jenengan laminasi, laminasi kan enggak. Ya. Ini kan ya lumayan betul betul pecah dari Iya. Ya saya loh. Oke, siap. Nek mboten dilaminasi kan memang koyo meledak. Nah, iya. Tapi emang luwih aman sih, ya Pak ya. Nah, Tapi lu amannya cepet kan koyo ngoten jeneng di. Oh, dilen. Ya sekiranya itu ini ya regane ora banget anu lah. iya. Gua berarti Luwih ngapine luwih penake. Tapi sing penting badan. Berapa? Misal gugurin iki. Nah, kira-kira yang menurut jenengan wis pas. Masalahnya anu niku enten sing ngepas enten sing ketok anu nek sithik-sithik niku. Putih no ya? Heeh, Mas. Nah, ngene iki lho, Mas. Kan Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Ono boten mboten kabeh. Nah, Promosi jero. sebenarnya yo ora apa-apa lah, karena mungkin nggak maklumi karena lampu nasinya gitu. Daripada mungkin tak tambah kesidikan tak patut. Kali ya? Nggih. Kalau lagi sore yo sana tulisannya begini, wis amane ngene sik wae lah. Kan promosi jero ta mboten kabeh. Kalau ya. Nah, Sing iki kan tapi yang mboten kabeh di model ngoten niku lho, Mas. yes. Mohon bantu napa-napa mangke. Kersane tinggal Ukurannya wis anu. Wis padha. ya repot tinggal ini ya. Kono mandi kono ke. Kan ini. Iya. Nah, ini baru cover-e. Kok tak staples apa? Undangannya ono-ono, Pak. Nah, ini rada ngati-ngati mungkin. Gini-gini lho. Ayo tetep apa iki? Wah, biasa tuh nggak kena lah. Mungkin kalau nggak dilaminasi, mungkin wani. Nah. Gitu. Kan jalan begini masih. Jaga ya. Yo kafe karo sinau alam-alam. Nah, iya. Memang yo kudu. Orang ngono orang ngerti. Udah pinter-pinter. Motong ini iki ora teko-teko iso motong ya, Pak. Ora wani le angel ora pinter-pinter. Ora wani resiko. Ini motong buku. Ada undur kerjanya. Bukan ini kayak di kompan tau. Nah, iya. Yang penting ada bisa gimana tidak menawa. Balas karo anak. Ayo mandi.
padha jerawate kabeh ya, Pak. Bingung totokane sing ndi. Sing sithik iki ya. Oh. Benda kan lebih parah. Iya. Manual Pak laminasine ya. Beneran dia enggak ada. Ya, tak laminasi sini ya. Anu, laminasi sing biasane kuwi lho. Nah, kuwi tak modif. Lah tuku sing roll-rollan gede kae ya ora murah iki, Pak. Minim iki 3 juta lho. Mod. Bisa beli sekali lah. Nah, iya. Dia serius gitu. Karena rambut juga. Nah. Kok iso ngene. Nasi ngendi Mas? Nah, pengertiannya udah nasi. Ya kali itu. Soalnya aku mikirku ngene, Pak. Piye carane sing iso tak gawe, Pak. Soalnya apa? Nang jagake wong piye sih? Ya ora, Pak. Garapan pas doyak-oyak ngono kae. Enten rasa logo. Heeh. Bangga. Kayaknya aku iki oh ya bisa gitu. Iya. Rasanya ini. Sebenarnya kok ada iki ini mampu gitu. Nah, tapi di sini tapi dasar potong di Pak. Harus harus benar. Terus kan gua mati semangat. Oke Mas Adi, jadi sekali kita berlaku kawan, jadi mesin, satu cuci. Ya, tinggalin. Oke Mas Adi, nah makanya kita itu bisa kita Mungkin di sisi alam berapa Pak? hubungan dan Mungkin yang saya protokol biasanya cara protokolnya boleh kan lepas. Mana dihitung-hitung sih ya. Tak lempar wong, Pak. Dalam waktu mungkin dalam beberapa kali lempar iku wis entuk hasilnya, Pak. Maksudnya wis entuk barange kuwi. Aku lempar ning kono ping 3, lah nek tak tukake entuk iki kok. Nah, pikire ngono ya wis piye carane tak gawe sik lah awal-awal modal sik. sisir kan kesamaan. Ya iya, suwe-suwe kan ibaratnya nak dioyak-oyak kan jam 2 jam 3 garapanku dhewe ya. Lah saiki ngoyak wong. Sik tak turu sik. Jam 2 jam 3 telepon kowe. Ah piye jar. Nanti awake dhewe. Heeh. Aku jadi musafiran kan, oh aku dapat jumlah sekian, jumlah sekian, ya dijawab enak. Soal tergantungan intinya. Iya. Tergantungan ini barangnya susah. Bener wis gini nggih. Ya kok intine sih padha karo kuwi. Iya, alhamdulillah. Pas. Enggak anu, jadi misalkan mas ada dua sih rada anu menjaga sedikit. Iya. Kalau ini kan ditambah bisa. Iya. Pas banget tak. Ya dulu gara-gara gini gak dirame, tapi kan NG bukan di sini. Padu pak menurut aku. Hijau dua gitu. Jadi anu langsung ini nih langsung mungkin tahu lagi ya. Dia tempatnya mungkin yang kurang lah dipotong sarung ini kena. Bukan kena. Dirame dengan dia itu kan bisa. Nah, undangan susah nak rusak ngono ya, Pak. Salah potong ibaratnya ngono lho. Undangan nak ibaratnya gawene suwe ya. Aduh. Ya, ini karena sering kasih banget. Karakter.
Mana enggak benar-benar. Karo coba dipaske karo iki ya, Pak. Udah ini kono iki enggak perlu nyisirna ya, Pak ya. Ini pasti nih. Nah, ya salah siji mah. Iki melu kuwi berarti tinggal ngurangi, Pak. Ya, Pak. Ini mungkin jalan rencananya pribon ngeten. Nah, rencanane aku ditekuk. Udah ini berarti ya malah kan bisa satu beli kan sih. Oh, ngono ya. Berarti bagus ning jaba sing akeh sithik pirang mili ya. Saya mungkin enten tasih podo. Nek ngajene kan kita terhalang niki. Jadi mungkin melet. Biasanya sama mana. Iya. Tapi nek jaba di sithik lagi tamsak mili itu malah sing sama pas. Dibuka gitu dulu. Nah, ini bagusnya gimana ikut jenengan mawon. Soalnya kertasnya tebel loh, Pak. Makanya kan Kira udah tebel loh. Sekat kan kok ngene. Kok malah pas. Kan dengan ini jenengan dadan dulunya. Cek dulu. Ya saya malah dulu. Coba lagi, Pak. Ini kan kaca. Nah, Ada kaca ini. Tuh kaca sini. Tuh masih kan ada selisih 1 mili nanti. Oh yakin nek pas malah anu. Heeh. Sing jombo modot agak terhalang itu. nah coba nanti teko, Pak. Jenengan mengke nek misalkan neko kayak selisih sithik. Penting kena pas ya. Ampun dibentoke ngeten. Tetapi kene sithik. Oke, soalnya anu terus patah mana? Lah, coba dikono, Pak. Nah, ya, ora kepikiran kok. Mabengi ya ngono. Cek lagi. Ya segini we. Era, ini apa ya, Pak ya? Nek di foto malah parah jenengan tuh. Sing ngarepe berarti nak sing dhuwure ya ding ya Yang depan sini. itu yang luar intinya lebih. Gede. Nah, Siap. nanti nek masalah lebarnya enggak masalah, cuman panjangnya sih. Kan bergaru ini geret sini gitu. Ya. Oke, oke. Siap. Komplit ya. Coba Pak satu, Pak. Bon. Ya,